1, 2. Corre, que hace falta. Espérate. Así. ¿Qué tenemos que hacer? ¿Quiénes están allá? ¿Quiénes están allá? Pero no está muy bajita la cámara. Puente. Y levantamos las manos. 1, 2, 3. Porque soy el diferente. No se puede, no haya salido. Hola. ¿Por qué nunca saludas? Hola. Ahorita vamos en camino al campamento de Guadalajara. Nos pasaron unos accidentitos. ¿Qué pasó? Se cayó una maleta, la camioneta no quería avanzar, pero ahorita ya casi, pues ya vamos en Guzmán, entonces ya es ventaja. Ya vamos a mitad del camino y pues nos paramos a desayunar. Una lechita. No se va a poder. Una lechita. No diré qué marca es. Y unos roles, pero no son Bimbo. Y pues les vamos a estar poniendo pequeños pedacitos de lo que pasa en el campamento y esperemos que les guste. Bye. ¿Qué tengo que decir? Tuba quería salir, pero le dijeron que no nos interrumpiera. Me dijo, no me interrumpas. Mi pelo. Adareli, ¿Qué? Ya sabes. estoy bien preocupada que dónde está Jonan. Algo está pasando ahí. Ya rayos se cogió. Y a fuego lento. Y yo quedó grabado. ¿Qué pasa? Hola, pues vamos llegando al Club Roca Azul. Es donde va a ser el campamento, va a durar 3 días. Y pues llegamos temprano, todavía no llega nadie, entonces vamos a esperar que haya alguien en recepción para que nos reciba y pasemos a las habitaciones, ¿ok? Hola, pues ahorita acabamos de terminar de comer, son como las 5:30 de la tarde, dividieron los equipos ahorita y pues nos dieron un tiempito para descansar, para cambiarnos, porque la verdad sí estuvo un poquito cansado y pues el lugar está súper, miren, está excelente, la alberca se ve súper rica como para meternos a nadar, lástima que está haciendo frío y pues creo que por la tardecita vamos a ir al faro. Si no está lloviendo, me llevo la cámara para grabarles un poquito. Hola chicos. Hola. Ya casi es medianoche y vamos a la fogata. ¡Qué miedo! No, ¿saben qué? Déjame regreso. Es medianoche y pues historias de terror. Para Asustarnos. Sí. ¿Está en el árbol? Un pajarito. Ah, aquí no se parece. ¿Qué, hermano? ¿Encandilando? ¿Encandilando, hermano? ¡Ay, qué horror! A ver, hermano. Ah, porque aquí está medio Uy. el camino. Ya lo noté. Casi me caigo. Ah, ni lo noté. ¡Ay, qué bonito! Dayana y Kenia. Dayana. Buenos días. Buenos días. Es el segundo día de campamento y pues es el rally. Andamos con la camisa oficial. Incondicional. Está muy bonita y pues el rally no lo vamos a grabar porque vamos a estar participando, pero pues a lo mejor les ponemos unas fotitos. Bye.
no lo puedo creer. Qué malas son para actuar. Vamos a desayunar porque nos tienen bien hambriados. ¿Hambriados? Sí. Nos levantaron bien temprano. tempranísimo. A las 8. Sí. No, chido, no puedo. Bueno, nos levantaron a las 7 ustedes. ¿Sí? Que prendieron la lámpara y todo. Vamos a ver qué nos dan de comer ahorita. Saluden, saluden, saluden. Saluden. ¿Está rico el desayuno? ¿Sí? Ah, bueno. Saluden, chicos. Ay, nadie saluda, ya me voy. Hola, chicos. Pues ahorita acabamos de salir de ensayar la alabanza que compusimos. Es un reto de, pues, del rally, como, pues sí, es del rally, ¿no? Sí, es del rally. Los hermanos nos comentaron que tenemos que hacer una canción referente al lema del campamento y pues vamos a terminar de ensayar con los chicos y esperemos si les guste mucho. La verdad que nos esforzamos porque es para Dios. Bye. Bye. Incondicional, le diste a mi vida un cambio total. Me haces feliz, oh Dios, siempre te agradeceré tu amor. Mi cuerpo ya sanaste y la muerte ya venciste. Oh Jesús, ya me encontraste, mi corazón ya tiene. Incondicional, tu amor es de verdad. Incondicional, tu amor me ayudará. Tu gracia me rescató, tu amor me liberó. Descanso entre tus brazos, grandioso eres Dios. Un amor real he conocido. Gracias a Dios en ti fui concebido. Me diste un nombre, ahora soy tu hijo. Realmente yo fui redimido. Gracias a tu inagotable amor, invencible soy contigo, mi Dios. Solamente tú eres el que reina. Por tu sacrificio somos almas eternas. Incondicional, tu amor es de verdad. Incondicional, tu amor me ayudará. Buenos días. Ya sé, yo no amanezco peinada como todo el mundo. Yo así amanezco. Vamos a los comedores. Vénganse. Y ahorita, con los pies arriba. Bueno, pues esto ha sido todo por el video de hoy. Es lo que pasó en el campamento. Esperemos que les haya gustado, que haya sido de bendición y pues que Dios habite en sus corazones. Nos vemos hasta la próxima. Adiós. Adiós. Por almas eternas. Vamos a ganar. Están derrotados. Buenos días. Pues estamos en el último día del campamento. Ya está a punto de finalizar y pues la verdad ha sido de gran bendición. Ahorita voy a hacer una entrevista a uno de los jóvenes que asistió para que nos diga pues más o menos cuál fue el enfoque del evento y que nos explique más que nada para él qué fue o qué experiencia se lleva al venir a uno de estos campamentos que realmente son de gran bendición para nuestras vidas.
Entonces, si quieren ver esa entrevista, espérenla en el siguiente video, la continuación del campamento, pues va a decir segunda parte. Y pues espero que les haya gustado mucho este campamento, que les den ganas de venir a uno de ellos. Si quieren saber dónde son, en qué fecha se hacen, pues déjenmelo en los comentarios y ya yo les diré cuál es el siguiente, para dónde vamos a ir y todo eso, ¿ok? Nos vemos hasta la próxima y bendiciones.